Helo a chroeso i'r fideo heddi lle ni just mynd i cyflwyno ein pecyn gwaith Garedd Greenfoot. Nawr, dros y fideos yma, ni'n mynd i trafod Greenfoot a yn penodol ni'n mynd i trafod Uned 2 sy'n rhan o'r tygau CBAC. Ni'n mynd i trafod yr esiampl yma. Nawr, bydd 4 fideo. Yn y fideo cyntaf, ni'n mynd i sôn am sut i creu byd a ychwanegu gwrthrychau i'r byd yna. Ni'n mynd i sôn wedyn am sut i wneud i pethau symud. Ni'n mynd i siarad am wneud i pethau symud ar hap, ond hefyd sut i symud pethau trwy defnyddio allweddi. Ni'n mynd wedyn i siarad am rai o'r pethau chi'n gallu wneud, rai o'r ffwythiannau fel gwrthdaro a hefyd sut i ychwanegu sain i'ch raglen Greenfoot, ac yn y diwedd ni'n mynd i sôn am rifydd, sut i ychwanegu counter i'ch raglen. Wedyn bydd fideo ar y diwedd jyst yn sôn am dadfygio rai o'r pethau mae myfyrwyr weithio yn cael trafod gyda rai o'r problemau cyffredin. Wedi chi wneud yna, bydd cwestiwn esiampl gyda ni ar y diwedd mwyn i chi gallu trio fa. So dyna beth ni'n mynd i wneud. Cliciwch i edrych ar y fideo nesaf.